Ilan, ti wedi gweld Carwyn? Fi'n credu bod yn cymeriad ar y business isolation, mae'n serious ti'n modd. O dim clywed y fi. Ti wedi tra ffono fe? Hei Carwyn, le ti boi? Wel, fi mas o tractor yn self-isolate o. Ia, faint o amser ti'n mynd i neud nader? Beth mae Boris yn gweud, mae'n rhaid wneud. Ia, ond Carwyn ychan, o'i popeth da ti nawr, ti'n modd? Mae eisiau bwyd yn o ti, mae eisiau beth ifed yn o ti. Os mae'n digon da fi, mae wyed y fi. Mae tortho bara dy fi. Salted butter sy'r gar, squash e bŵr, a caws cenarth. A mwy pwysig na dim, digon o bog roll. Ia, ond Carwyn ychan, beth amdano ni yn y tîm yn hyn? Sy'n byd ar ôl ma nawr? Ffain, ti'n rhaid e.